Kuv nkag siab hais tias tej zaum ib txhia yuav tsis nkag siab txog zaj nkauj rau qhov zaj nkauj mas muaj ib nrab nyob rau hauv hais lus Nplog lawm, ces ib nrab lus no ces poob cov ntau luaj. Thov txim rau neb los, tso hnab ris tso. Yus liam yus hnav ris yuav rho, yuav tsum hnav kom muaj cov muaj hnab ris, muaj nyiaj thiaj muaj chaw rau ho. Muab tuav tej tes tej tes nyiaj ntsws tas coj mus yuav khoom lawv tsis au, tsis yuav li ne. Tsis nco qab xaws, tsis paub hais tias cov niam txiv tom no muaj siab zoo zoo na, yog paub li ntawd mas kuv xaws tiag koj los. Muab koj li qiv rau kuv tso kuv li tau. Tsis muab, koj los mas muab rau xyem koj los tsis muab yus os. Koj twb txeeb kuv cov ntau dua cov ko. Zaj nkauj mas tej zaum txhua txhua tus tsis nkag siab yom, tab sis ib txhia yuav nkag siab, nws zaj nkauj muaj ntsis hais lus rov. Nej mas thiaj li tseem yog nej nam nej ib lub me paus hov. Qhov no mas txhua txhua tus yog xav hais tias ua cas Kaus Loos thiab Yus Lis yuav hu zaj nkauj lus dev ua luaj. Kuv tsis yog hais txog lus dev, kuv hais rau qhov zoo zoo xwb, tab sis mas hais zaj nkauj txog hais tias lub paus hov no ces thiab peb cov poj niam los peb cov txiv neej tej zaum cov poj niam tias kuv twb muaj ib lub hnab tas. Hais cov txiv neej na kuv qhov puj lub muaj ib lub hnab os, tab sis kuv tsis yog hais li ntawd na. Paus hov no mas muab hais rov qab hais tias pov haum no xwb os. Pov haum no xwb na. Hais tias tus ntxhais hmoo nquag Yus Lis tias Yus Lis mus de zaub npuas na, kuv tias nws yog tus ntxhais nquag tshaj plaws, nws mas yog nws niam thiab nws txiv lub me pov haum no yom, tab sis muab hais rov tias paus hov no xwb. Ces cia li ua rau sawv daws nkag siab yuam kev hais tias kuv muaj ib qhab. Thiab qhov mus tias nej puas kam has pob tuaj nrog nej nyeb no mas hais tias nej puas kam pob tuaj nrog nej nyeb, nej puas kam peb tuaj nrog nej nyob no xwb os. Pob tuaj nrog nej nyeb no mas peb tuaj nrog nej nyob no. Nej puas kam has pob tuaj nrog nej nyeb, tuav ncuav nplej los tuav ncuav nplaum, tuav tag peb mam los nrog nej zuab paus. Nyob rau teb chaws no tsis paub hais tias xyov puas tuav ncuav lawm, tab sis tom Nyab Laj teb puas tuav ncuav lawm. Nyob peb teb chaws Nplog mas tuav ncuav ne yom, yuav txog tsiab peb caug mas ib leeg ib tug dauj, ob tug txiv neej mas peb feem ntau mas peb txiv neej mas tuav ncuav mas thaum peb tuav tag lawm mas peb tsis nrog poj niam puab ncuav yom, peb pheej tuav tus dauj rau lawv plhws cov ncuav tag ces lawv mam li puab lawv xwb na. Ces kuv Kaus Loos thiaj li hais tias tuav ncuav nplej los tuav ncuav nplaum, tuav tag peb mam los nrog nej zuab paus no mas txhais tau tias zaum puab xwb os, zaum puab lub ncuav xwb na, tsis yog hais tias zuab paus. Tej tus poj niam mas kuj tias kuv nam quav yau twb tsis nrog kuv zuab paus ne tas, pw mas pw ib hmo ib hmo cuag cuag li. Tsis yog li ntawd, hais lo lus tias zuab paus no mas zaum puab xwb, thov txim ntau lo lus tej zaum muaj ntsis qia liam tab sis mas yog li ntawd xwb yom. Kuv zoo zoo siab ntau txhua txhua tus yus li. Lawv hais tias ua neej nyob txoj hmoov tsis muaj, ua neej txog tog tus choj nyiaj choj kub tu ces wb tiag. Ua tas choj nyiaj choj kub ntawd lawv muab nyiaj muab kub los choj tu ces nyiaj tu nrho. Kuv tsis xav luag li. Yus li koj hais ib zaj kwv txhiaj kom tus choj nyiaj choj kub rov qab tuam tau tus choj nyiaj choj kub. Nkauj mas tshuav ntau ntau txoj na, txhob maj mus tseg no ces nej cov txiv na. Rau qhov tias tshuav cov ntxhais thiab lawv cov nkauj lawv muab teeb tuaj rau ntawm no tsis txaus hu kiag li. Ces lawv hais tias lub ntuj yuav tsaus thiab, tsam ib ntsis nej mus tsev tag lawm, nej puas kam nyob tos nyob tos no lawv hu ob peb txoj kuv rov qab los hu rau nej mloog dua thiab. Ces tshuav zaj tawv tawv ua li cas los pheej tawv tawv.